k'oˆ hk'a shuˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ yuˬ tawˆ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh jawˇmawˇ hpehꞈ la tcuh ve k'o, chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ fuiˍ pehˬ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Laiˉ pawˆ leh ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, pa haˉ awˬ hk'aw lo dawˇ pa haˉ leh ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ pa haˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ dawˇ hkiˉ hpehꞈ la htaˇ, oˇ maˇ hpehꞈ ve teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ k'ai ve k'oˆ ve nawˬ ve cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ pa haˉ k'o chehˇ ve a shu le, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui k'a chehˇ maˇ heˆ leh, le G'uiˬsha awˬ teˇ ceuˬ le uiˍ la G'uiˬsha maˇ te g'a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'o yonˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ teˇ hpaˍ tiˉ awˬ loˍ ve laˇ le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, oˇ gaˬ naˬ ve gawˬ ve kaꞈ pa taw chi hk'e ceh ve maˇ na e la ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ chehˇ ve k'o, oˇ ve pa ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka oˇ hkanˍ suh k'awꞈ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka oˇ hkanˍ suh cawˬ Yeˍsuˆ yonˍ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, k'awꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ cawˬ ngaˬ ve venˇbaˆ k'o hkui a ve chi hk'a peu-eˬ leh hkanˍ suh ve ceˇ k'o k'awꞈ shiˍ la ve, yawˇ geh teˇ geh hkanˍ suh tcuh laˇ, yawˇ geh shehˍ ceh k'o paw htaˇ teꞈ tu la tcuh laˇ, awˬ suhˉ taˉ ve k'awꞈ shiˍ la ve, te te k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ poꞈ k'ehˆ ve chi a taw ma shu jawˬ ve g'a kaꞈ le. Aˉ poꞈ k'ehˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ taw tuˬ Yeˍsuˆ awˬ ta te leh yaꞈ taw laˇ tcuh laˇ ve, yawˇ ve laꞈ ka oˇ paˇ hkanˍ suh te yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ jawˬ ve a taw ma le. Jawˬ pa taw ngaˬ hui a naˍ maˬ teˇ hpaˍ na la ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui hkanˍ leh nawˬ yonˍ ve k'o a shaꞈ teꞈ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo teˇ ngaˬ hui ve chehˇ ve cawˬ ve le, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh caˇ tuˬ chehˇ leh a yeˇ uiˍ ve taˇ le. Caˇ laˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ viˉ hpaˍ ponˬ ve hpehˇ ve cawˬ ve nawˬ ve ความรู้สึก nawˬ ve jawˬ caˆ teˇ hpaˍ cawˬ nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve te maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ cawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai ve k'oˆ cawˬ ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ maˇ teh ve le. Teh maˇ g'a, sheh k'ai maˇ g'a, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ te leh le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh jawˬ caˆ hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, chaw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ maˇ doˆ k'oˆ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ le. Dawˇ laˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'o ngaˬ hui hpehꞈ la ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ a law. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ le, awˬ paˇ awˬ keu hpu teˇ g'aˇ gaˬ laˇ, a naˍ k'o teˇ hpaˍ kaꞈ k'o dawˇ chi hk'e hpehꞈ ve teˇ hk'aw lo sha k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chiˇ mvuh liꞈ hk'aw lo nawˬ paˇ awˬ chaw teˇ hinˉ g'a paiˍ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve teˇ hpaˍ le, nawˬ paˇ awˬ gaˬ la tuˬ maˇ heˆ. Chi hk'e ngaˬ hui yonˍ leh yonˍ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ ve k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Oˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui k'o kawˆ ve hkiˉ ve dawˇ haˍ ve ngaˬ hui cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Awˬ lawn nawˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ teꞈ hk'a dehꞈ yonˍ k'o le. Awˬ viˉ paˍ chi pa taw nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh Iˉcaˆ yawˇ awˬ to G'uiˬsha hkawˇ awˬ hkawˇ kaˇ ve a yeˇ maˇ te leh, jawˬ caˆ hk'aˇ suh le, yawˇ laꞈ sheh tawˇ hui jawˬ caˆ hk'aˇ suh k'ai ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn cawˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, a shu awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui jawˇmawˇ Daˍviˆ le, jawˇmawˇ Daˍviˆ, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw, oˇ chi hiˉ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw le, chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve le, oˇ hk'e ve chaw, teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve chaw k'oˆ htaˇ, tawˇ pa hk'a dehꞈ tawˆ a mehˍ. G'uiˬsha chi chaw yaˇ biˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le venˇbaˆ maˇ cawˬ leh biˇ htaˇ G'uiˬsha yuˬ yehˇ maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ k'o g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ. Cawˬ ve, yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ mehˆ htawnˍ k'oˆ kaꞈ awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ mehˍ, ngaˬ nyi ma taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ k'ai htaˇ kaꞈ leh, Geˍraˍzeˍ jawˇmawˇ geh k'ai htaˇ kaꞈ, yawˇ g'aˇ nuˇ ve le yonˍ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ paˍ G'uiˬsha chaw yaˇ yehˇ ve k'oˆ chaw, nawˬ ngaˬ dawˇ hk'e le biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ htaˇ G'uiˬsha yehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ te lawˬ tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw yaˇ yawˇ leuˆ yuˬ leh yehˇ ve teˇ htaˇ, gu yehˇ k'ai ve k'o, gu yehˇ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ gu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lo nawˬ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve naˉ le, nawˬ ve nyi ma leh nawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw gu yehˇ ve, gu laˇ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ tuˬ tiˉ chaw a yeˇ uiˍ ve mehˍ. Nawˬ gu ve htaꞈ maˇ hkanˍ ceh ceh, G'uiˬsha awˬ hk'aw na yehˇ g'a k'awꞈ hk'e teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ chi awˬ hkanˍ ve le. Chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ gaˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, nawˬ ve nyi ma cawˬ caˆ kaꞈ nyi ma cawˬ caˆ taˇ cuˇ naˉ. Daˍviˆ jawˇmawˇ hk'e G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw le, teˇ htaˇ shu maˍ bawˆ kaꞈ yawˇ maˇ bawˆ ceh ceh te leh, yawˇ hawˉ yehˬ k'o hk'e te toˇ nyi htaˇ, a taw k'awꞈ le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hkiˇ na daꞈ leh, oˇ teˇ ceuˬ ceuˬ iˉ kaˆ hehˉ ve cawˬ kehˉ hehˉ leh hk'a peu-eˬ k'oˆ ve Daˍviˆ kaꞈ jawˇmawˇ mawˬ ve. Hk'e te yawˇ nyi ma jawˬ shaˆ tu la ve, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o naˉ, oˇ shi caˆ teˇ g'uiˬ, shehˉ caˆ teˇ g'uiˬ, maˇ leh daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve, awˬ teˇ hpaˍ nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, caˇ gaˇ ve nyi ma awˬ nawˬ maˇ cawˬ laˇ? Cawˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw cawˬ ve mehˍ le. Chaw teˇ g'aˇ le hk'aw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ cawˇ maˇ caˇ cawˇ ve teˇ a shu awˬ to g'a dawˇ chehˇ ve. Tawˇ pa nawˬ suhˍ bon ve a naˬ cawˬ ve le, loˇ bawˬ vaˇ cawˬ ve, shaˍ chu, shaˍ chu lonˉ hk'a dehꞈ naꞈ ve, caˇ tehˬ laˇ ve le. Chaw cawˬ hk'oˆ kaꞈ dawꞈ daꞈ ve hk'a dehꞈ awˬ chi teˇ hpaˍ tehˬ laˇ ve, hk'e a caˇ k'o k'o, nuˇ oˇ ve maꞈ paoˍ vuiˬ te leh hk'a dehꞈ le, teˇ ceuˬ le hkaoˍmonˇ teˇ g'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a teˇ ceuˬ le nawˬ tehˬ laˇ ve naˉ, nawˬ awˬ to, nawˬ awˬ to suhˍ bon ve cawˬ ve le, nawˬ awˬ to loˇ bawˬ vaˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ caˇ k'o, hk'e hk'e le, nawˬ k'o a naˬ leuˉ leh maˇ hawˍ ve nawˬ shiˍ naˉ, mawˬ ve ceh kaꞈ nawˬ caˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ hawˍ ve nawˬ maˇ shiˍ laˇ shaˍ ve. Yaꞈ nyi maˇ ve yaꞈ nyi awˬ co e hk'aw lo caˇ leh maˇ ve suh ve chaw maˇ heˆ. Awˬ lawn yawˇ awˬ to maˇ hawˍ kaꞈ caˇ gaˇ pa taw caˇ keu maˇ keu naˉ le. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve chaw, Daˍviˆ jawˇmawˇ kaꞈ, hawˉ hk'aˇ leh yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve Faˍruˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw, teˇ geh chehˇ leh teˇ geh mawˬ daꞈ laˇ k'o, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hpehꞈ la ve chaw le, cawˬ ve k'oˆ ve le. Hawˉ hk'aˇ ceh maˇ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ ve le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la-oˬ, Daˍviˆ tawˆ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw hpehꞈ pa taw, awˬ viˉ hpaˍ, Faˍruˆ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ ve jawˬ caˆ chi teˇ maˬ tawˆ la htawˇ kaꞈ, maˇ tawˆ la sheˍ maˇ te sheˍ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha chi shaˍ tiꞈ maˇ piˇ laˇ, piˇ ve mehˍ. Nawˬ ca oˇ nyi yaˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ cawˇ mawˬ, awˬ shehˍ ma a shu le ca na nyi k'oˆ ve, yawˇ ve chaw teˇ g'aˇ cuˇ leh ca na nyi htaˇ, oˇ chi awˬ hpawˇ cawˬ ve chaw le, awˬ hpawˇ cawˬ ve chaw law, maꞈ poˍ Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma law le. Oˇ hk'e te Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Daˍviˆ maˇ shiˍ laˇ? Shiˍ ve yoˬ le, shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˍ piˇ-oˬ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma jawˬ caˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ ve maˇ maˇ te tuˬ tawˍ piˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ jawˬ caˆ ve teˇ maˬ chi hehnˇ jaˇ le, hehnˇ jaˇ. Awˬ hpawˇ cawˬ ve awˬ hpawˇ maꞈ poˍ, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ le, yaˇ kaꞈ cawˬ ve, ca pa taw cawˬ lo ngaˬ hui. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ yawˇ ve jawˬ caˆ chi teˇ maˬ chi hehnˇ jaˇ pa taw, jawˬ caˆ hk'aˇ suh le, G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ maˇ k'ai, jawˬ caˆ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve le. Chi pa taw yawˇ ve yehˬ yawˇ htaꞈ taˍ leh yawˇ ve yehˬ kaꞈ lo pa ha lonˉ hpehꞈ la ve le. Daˍviˆ yawˇ awˬ to haˉ chawˇ te-a pa taw, yawˇ geh yaꞈ la ve yawˇ ve yaˇ, awˬ e awˬ teˇ g'aˇ teˇ maˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi haˉ chawˇ te ve le. Hk'e te leh, yawˇ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve le. Awˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ, awˬ pa g'a vaˇ ve le, awˬ pa g'a hpaw-e ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ ve hk'oˆ luˬ-e ve, yaꞈ nyi jawˬ caˆ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi Daˍviˆ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ htaˇ maˇ hpehˇ laˇ? Ngaˬ chi a ta g'a tuˬ ve mehˍ. Hpehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ venˇbaˆ te ve hk'aˇ suh awˬ shiˍ teˇ g'aˇ g'a ve le. Chaw nawˬ nawˬ G'uiˬsha venˇbaˆ te leh lawˬ hpehˇ ve teˇ G'uiˬsha maˇ hpehˇ g'a maˇ hpehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hpehˇ k'oˆ leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ venˇbaˆ te leh lawˬ hpehˇ ve, oˇ hk'e ve a shaꞈ teˇ g'aˇ taˇ te ve k'oˆ tuˬ cawˬ ve. Ca nawˬ lawˬ hpehˇ k'o lawˬ hpehˇ ve hpehˇ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve venˇbaˆ hk'aˇ suh awˬ shiˍ hk'aˇ suh nawˬ g'a k'ai ve. Teˇ ceuˬ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ la ve k'o a taˇ yawˇ hpiˍ dawˬ jaˇ ve chaw, teˇ G'uiˬsha yehˇ jaˇ te le. Laiˉ mvuhˇmiˬ teˇ nyi nyiˇ shehˆ naꞈ ceh g'a dawˬ le, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ venˇ awˬ hk'aw kaꞈ nyiˇ shehˆ kaꞈ hpu hk'aw g'a maˍ ve k'o, chaw kaꞈ peˬ pa la jaˇ le. Teˇ htaˇ yawˇ bon maˍ paˍ hpehꞈ ve yawˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ a leuˆ yuˬ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ponˬ htaˇ ve te-a ve awˬ ceuˬ hpiˍ dawˬ jaˇ pa taw, mawꞈ k'aw chi teˇ maˬ chi maˆ le keuˆ la ve ce. Ciˍ tehˇ teˇ hpaˍ maˆ le keuˆ la ve. Oˇ ve teˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha geh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ caˇ tuˬ ce leh g'aˇ hteꞈ loꞈ-e leh bon k'awꞈ lawˬ ve. G'uiˬsha awˬ bon pa taw G'uiˬsha kaꞈ yawˇ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ leh maˆ le hpehꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ na-e ve. Teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, nawˬ a venˇbaˆ hpehˇ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ teˇ-oˬ, ngaˬ hui g'a hui tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ce, ngaˬ hui taˇ leuˬ le. Ca pa Daˍviˆ yawˇ awˬ to laꞈ haˉ paw la yaˇ paˍ kaꞈ yawˇ k'o caˇ tuˬ ce leh lawˬ hkawˇ ve, lawˬ hkawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ tehꞈ piˇ la maˇ tehꞈ piˇ suh tcuh ve, baˬ daꞈ shiˍ baˆ keh awˉ lawˉ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ piˇ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ leh baˬ daꞈ shiˍ baˆ keh g'a ve jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh ve, miˬ g'oˇ shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ hk'aw bvuhꞈ maˇ jaˇ leh G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ jawˬ caˆ teˇ maˬ nawˬ hk'aˇ suh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ cuˇ leh maˇ nyi leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na leh, nawˬ dawˇ a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ leh nawˬ dawˇ a ve hk'e le nawˬ ve jawˬ caˆ nyi ma hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ lo ngaˬ hui g'a luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ ve chi lehˬ, hpehꞈ a kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ gaˇ ve. Cawˇ la nawˬ jawˬ caˆ hk'aˇ suh taˇ k'ai le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ chi teˇ maˬ chi a yeˇ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ a shu le, Moˉseˍ le, Moˉseˍ. Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw sheh k'ai ve, aˬ laˬ hk'e aˬ laˬ hk'e nawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aˬ laˬ hk'e hawˉ hk'aˇ tiˉ g'a, aˬ hk'e ngaˇ hk'awꞈ shehˉ g'a ve le. Chaw a cawˬ lo shu tiˉ cawˬ paˍ nyi teˇ htaˇ 2 laˬ 3 laˬ hk'e cawˬ ve ceˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Chaw chi ma ma ve 200 laˬ ve sheh k'ai ve k'oˆ chaw, teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le aˬ laˬ hk'e chaw 200 g'aˇ cawˬ kaꞈ pa haˉ k'ai jaˇ. Chaw 200 laˬ ve chaw pa haˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve Moˉseˍ sheh k'ai ve. Oˇ teˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw oˉ k'oˍ kaꞈ heh jaˇ. Teˇ hkui teˇ hkui a hpehꞈ a kuiˬ g'a mawˬ law Moˉseˍ venˇ baˆ taˍ ve, nyi ma jawˬ caˆ hk'aˇ suh tiˉ k'ai pa taw, Moˉseˍ hpehꞈ bawˬ leh k'awꞈ g'a yaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ ve. G'uˇ suhˍ teˇ pawˆ yawˇ hui iˉ kaˆ shiˉ leh, Moˉseˍ a venˇ baˆ taˍ ve hk'e te G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ yehˇ ve juˇ fuiˍ taˍ yuˬ leh oˇ haˉ hk'aw mvuhˇ suhˍ k'ai. Oˇ laˬ haˉ hk'aw dawˇ dawˇ k'o ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve oˇ kaˬ lo haˉ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ. Moˉseˍ dawˇ piˇ leh iˉ kaˆ tawˆ la ve. Oˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ ve teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ hk'a jaˇ ve teˇ pawˆ, Moˉseˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ ve, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ juˇ fuiˍ taˍ yuˬ leh haˉ hk'aw mvuhˇ suhˍ hpuiˇ a, aˉ hk'aw ceh tawˇ piˇ k'oˆ ve. Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve k'awꞈ htoˇ chi hk'e oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ leh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ chi hk'e k'awꞈ yawˇ kaꞈ pehˉ k'ai ve. Oˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ chaw yaˇ hk'e kaꞈ nyi uiˍ jaˇ maˇ heˆ leh, dawˇ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ k'oˆ ve hk'e yawˇ juˇ fuiˍ taˍ yuˬ leh maˇ teˇ vaˇ tuˬ ve lehˬ, yawˇ ve Aˍronˍ lehˬ, yawˇ ve pa, yawˇ ve nyi ma jawˬ caˆ teˇ maˬ cuˇ leh nyi ma geh k'o teˇ maˇ tiˉ G'uiˬsha maˇ dawˇ shaˍ dawˇ dawˇ kuiˬ teˇ g'aˇ hk'a daꞈ mvuhˇ miˬ yawˇ maˇ ve a le. Nawˬ ngaˬ chaw chi ma mehˆ shaˍ ngaˬ maˇ shaˍ maˇ caˆ te ve k'o G'uiˬsha. Yaꞈ nyi Aˍronˍ yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a viˉ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ nawˬ hteˇ ve dawˇ hpawˇ cuˇ a ve leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Aˍronˍ yehˇ leh k'oˆ a k'o, nawˬ ve taˇ heꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha awˬ g'euˆ ba la ma laˇ. Shu hiˆ tuˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Chaw k'oˆ gaˇ cawˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nuˇ nehˬ leh k'oˆ, lehˬ nuˇ nehˬ k'aw tawˇ yaw k'oˆ ve, lehˬ shu na sha tuˬ shu awˬ pon cuˇ yiˍ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Aˍronˍ yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu nyi htaˇ teˇ hpaˍ, Peˍtruˆ htaꞈ hk'e maˇ heˆ laˇ. Lehˬ yawˇ bvuhꞈ jaˇ leh aˉ htaw leh maˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ la awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ chaw hpehˇ ve kaꞈ paw cheˇ ve k'o, nyi a tehꞈ k'o Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh k'oˆ k'ai cawˬ cawˇ hk'e hpehꞈ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ Aˍronˍ yehˇ ve, Peˍtruˆ-oˬ, nawˬ aˉ htaw nawˬ ve nawˬ k'o g'awˬ keu mehˍ. Lehˬ awˬ hk'aw keu, nawˬ aˉ htaw yehˇ pa taw, aˉ htaw te leh a shaꞈ g'a sho la. Nawˬ leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ te leh awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ tiˉ nawˬ Aˍronˍ teˇ maˬ hk'aw yehˇ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ maˬ hk'aw tiˉ yehˇ leh k'ai k'o, awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ k'o nawˬ g'a sho leh g'a luˬ la ve teˇ hpaˍ. Cawˬ leh k'o leh k'o, chaw chi paˇ kaꞈ chi hk'e te laˇ k'o, tawˇ yaꞈ nyi hk'aˇ kaꞈ g'a mawˬ a k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ maˬ tawˆ la ve, tawˇ taˇ kaꞈ chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ ve lehˬ, teˇ hk'awꞈ tuˬ tiˉ k'awꞈ dawˇ ve naˉ chaw yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Roˉmaꞈ 12 awˬ hk'aw lo, shu maˇ daꞈ te laˇ kaꞈ nawˬ awˬ haiˬ taˇ te hk'awꞈ, G'uiˬsha te hk'awꞈ tuˬ k'o te piˇ ve. Chi hk'e ve a G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'o ngaˬ hui yuˬ te leh na g'a tuˬ sheˍ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Ca ma yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ, teˇ tehꞈ laꞈ ka hk'oˆ maˇ hkanˍ suh teˇ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ. Shu ve pawˆ ve ve tuˬ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkanˍ suh ve awˬ paˇ neˇ leh, Geˍsaˍseˍmaˍniˆ awˬ hk'aw bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ shu te a ve chaw yaˇ maˇ heˆ ve yawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui hk'e le awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ a ve chaw yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve maˇ maˇ cawˬ chehˇ. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ hpawˇ a ve pa taw, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve yawˇ k'oˆ ve lehˬ, jawˬ caˆ chi teˇ maˬ chi tawˆ la ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo lehˬ, Maꞈhtehˍ 26 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e te bon lawˬ le. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ k'oˆ k'oˆ sheˍ leh k'oˆ ce, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai hpehꞈ k'o ponˬ tcuh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e te taˇ hpehꞈ laˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve ceˇ. Ceˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma jawˬ caˆ yawˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ chaw chi ma ma ve g'a tuˬ g'a hkanˍ ve awˬ pon yawˇ g'a hpuˇ tuˬ ve, venˇbaˆ caˉ daꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve, nawˬ dawˇ nyi nyi, nawˬ a shu co yaˇ teˇ maˬ ceh htaꞈ kaꞈ hk'aˬ ma hpehꞈ k'awꞈ jaˇ le. Oˇ ehˉ teˇ maˬ ceh cuˇ la hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpehˇ htaˇ, oˇ jawꞈ ve kaꞈ jawꞈ kuˬ chi kaꞈ awˬ bon awˬ cheˇ leh keu a ceˇ, jawꞈ laˇ k'o hk'e te g'aw laˇ k'o, awˬ suhˍ kaꞈ oˇ ve awˬ shaꞈ kaꞈ peꞈ tawˆ la ve le. Hk'aˬ ma g'a hkanˍ tuˬ le, henˇ jaˇ ve jawꞈ ve, shu chuˬ hpehˇ tuˬ ve, shu ciˇ g'uiˬ hpeꞈ kuˬ tuˬ ve, shu dawˇ g'uiˇ tuˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o shu cuˇ lonˉ cuˬ cuˬ te leh, awˬ laꞈ ka awˬ laꞈ sha hpawˇ kaꞈ, laꞈ mehˍ hpawˇ kaꞈ htaꞈ keu tuˬ ve, hkui sheh htaꞈ keu tuˬ ve leh, iˉ chu k'o chu hu ve teˇ maˬ tiˉ kaꞈ, oˇ hpawˇ iˉ chu cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ chu chi shiˉ k'oˆ gaˇ ve, iˉ chu meuˇ tcuhˍ hk'awˆ ve pa taw, iˉ chu lonˉ ma hk'e te hk'awˆ keu laˇ k'o, chaw gehˇ yaꞈ ve suhˍ kaꞈ tawˆ la ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve dawˇ nyi teˇ htaˇ awˬ yanˇ chi hk'aw lo, yawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ hk'a shuˍ jawˬ caˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˆ la leh bon lawˬ ve tawˇ, teˇ hpaˍ hpaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ leh chi hk'e lawˬ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chaw yaˇ htaꞈ ma da teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ sho te leh te ve nawˬ le. Htaꞈ ma da teˇ g'aˇ awˬ hk'aw te leh tawˆ la ve, jawˬ caˇ te leh tawˆ la ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve, A pa-oˬ, chi teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hk'aˇ ca leh, oˇ ve nawˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'aw piˇ tuˬ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hk'aˇ ca leh, hpehꞈ tcuh laˇ, hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ ceˇ. Ngaˬ ve jawˬ caˇ hk'aˇ suh taˇ hpehꞈ laˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ k'awꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ jawˬ caˇ hk'aˇ suh yawˇ lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ jawˬ caˇ hk'aˇ suh taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ ve a loˍ k'awꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e te bon lawˬ ve. G'uiˬsha tawˇ hk'awꞈ piˇ laˇ maˇ hk'awꞈ piˇ, tawˇ maˇ yaw piˇ. Awˬ leh meuˇ g'a hkanˍ ceh mehˉ mehˍ, laꞈ ka oˇ hkanˍ suh htaˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˉ leh G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve cawˬ, g'a hkanˍ ve kehˉ kaꞈ ngaˬ hui tuˬ ma te le, hkanˍ haˍ jaˇ ve ceh. Cawˬ la yawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, yawˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, A pa-oˬ, A pa-oˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve k'o, a to A pa-oˬ maˇ k'oˆ le, A pa k'oˆ ve teˇ kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'aw G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve, a to to yawˇ kaꞈ G'uiˬsha, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha, a to to G'uiˬsha k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o awˬ yanˇ cawˬ G'uiˬsha Awˬ pa G'uiˬsha suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ te yaꞈ shehˍ hpaˇ, nawˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hpfuhˇ a ve chaw lehˬ, te yaꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'o leh suhˉ jehˬ shehˍ awˬ yanˇ, oˇ hk'e taw taw g'a hkanˍ tuˬ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ hk'aw lo jawˬ caˇ teˇ maˬ hk'aw te yawˇ bon lawˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ le. Chi teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ g'aˇ lehˬ, teˇ tehꞈ k'o awˬ lawn chi awˬ ngaˬ hui Heˍbrehˇ teˇ hk'awꞈ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, suh ve chaw hpehꞈ ve ceˇ, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh lehˬ, chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'awˬ hk'a dehꞈ doˆ keu le. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui hk'aw lo neˇ a cawˬ laꞈ haˉ ngaˬ hui hpehꞈ la tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, laꞈ haˉ maˇ hkanˍ g'a lawˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui daꞈ daꞈ chehˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ k'o pa haˉ te te laˇ ve teˇ hpaˍ, laiˉ ceuˬ ve g'a hpuˇ la htaˇ nawˬ taˇ hkiˉ ve. Oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai. Nawˬ ve a lo nawˬ ve nyi ma jawˬ caˇ te leh, nawˬ te hk'awꞈ ve taˇ te lehˬ, oˇ ve chaw ngaˬ hui Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ Daˍviˆ htaꞈ hkawehˇ pa taw, hkawehˇ ve oˇ hk'e hk'aˬ lo laˬ leh jawˬ caˇ hk'aˇ suh laˬ ve, chaw Daˍviˆ yawˇ g'aꞈ tiˉ g'aꞈ tiˉ g'aꞈ tiˉ pehˍ maˇ la leh jawˬ caˇ hk'aˇ suh. Awˬ leh meuˇ htaˇ Daˍviˆ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'a kaꞈ, Daˍviˆ chaw a lo ve maˇ yehˇ. Chi htaꞈ chiˇ taˇ te k'oˆ ve, awˬ lawn ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ a hkaw-anˬ g'a kaꞈ, chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpaw ve chaw ve naˉ. Shiˉmiˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ Daˍviˆ htaꞈ loˍ deˇ ve, lehˬ Daˍviˆ hpaw toˇ htaˇ loˍ deˇ ve, oˇ chi a ve yawˇ ve maꞈ k'oˍ lonˉ yaꞈ maˇ k'o, Jawˇmawˇ, chi hpaˇ hk'e taw taw naˬ teˇ chehˇ k'awꞈ k'aˉ baˬ leh chi htaˇ ngaˬ hui te ve, Daˍviˆ k'oˆ ve taˇ te, yawˇ hk'e chehˇ a piˇ. Yawˇ deˇ laˇ ve chaw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ deˇ tcuh teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Lehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ deˇ tcuh laˇ leh naˍ ve Daˍviˆ nyi ma taˍ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi htaˇ kaꞈ na g'a leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ uiˍ la pa taw, yawˇ ve nyi ma jawˬ caˇ hk'aˇ suh yawˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve, aꞈ kehˉ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ cawˬ ve hk'e G'uiˬsha yawˇ htaꞈ gu yehˇ leh awˬ leh meuˇ, yawˇ ve a yaꞈ yawˇ htaꞈ caˉ la ve kawˆ faiˇ chi teˇ maˬ chi, oˇ awˬ leh hk'a gaˬ kawˆ faiˇ chi teˇ maˬ chi toꞈ k'ai ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, leuˉ leh G'uiˬsha ve hpoˆ g'a ve teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'ai tcuh gaˇ laˇ. K'ai tcuh gaˇ ve nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ piˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ piˇ. Yaꞈ nyi Gaˍdaˍraˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve haˆ yaˇ teˇ hpaˍ, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ nyiˇ hkeh geh pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ ve aꞈ kehˉ ha lehˬ cawˇ kaꞈ yawˇ hui leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ yawˇ hui mawˇ jeˬ lehˬ, yawˇ ve vaꞈ nyiˇ hkeh ve shonˇ k'ai ve aꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ tawˆ ve taˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi g'aꞈ tawˆ ve venˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi shu ca maˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ a htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ ve htawˇ, nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a chehˇ kuiˬ piˇ. Nawˬ ve kawˆ hpaˇ, nawˬ G'uiˬsha shiˍ ve kawˆ hpaˇ, awˬ g'euˆ ba ve kawˆ hpaˇ chi nawˬ caˉ htaꞈ caˉ oˇ co co taiˍ taiˍ ba k'ai gaˇ k'o,